Iduna nangal daw, digitoy ti adda, amabasa iti Genesis. Ngem digitoy iso ti nagsurat ni Moises iti Genesis kadagiti muna pagsuratan. Kadigitoy ti kinunana idi gapu iti nangrugi nadaan kini iba gapu kay suda nga rod ti muna a tao ket nasulisog dadya nga uleg. Dadya nga uleg agnagan idi iti dan. Dadyay isu idi iti nagtakwil iti Dios nga isu iti mauwagan nga nang sulisog kadakwada. Isu nga digita idi nakapoy pay iti panakaawat wenno panakaamuda kadagiti na Diosan a sursuro. Ta kinunana kadakwada mabasa iti Genesis 3:19. Babaen taling et tarupam mangkanto iti taraon aginggat ti kagsubli iti daga. Isu anakabuklam tatapok ka ket iti tapok agsubli kanto. So dayta ti kinunana iti daan atulag. So nga naaramid tayo nga rod akas tapok anabukel. Ngem kinunana agsubli met laeng iti daga. Tada itoy gapu iti panakabuuda uno panakaaramid da akas tao isu ti bagbagana ngagsublin met laeng iti daga. Tana gapu tayo nga rod iti daga. So dayta iti nungrugyanan nga haan nga naawatan kadagiti kapututan dan naglabas ti mano atawenin. So dayta ti bagbagana nga agsubli met laeng akas tapok. Isu nga sukibaten tayo digiti dadduma a sursurat nga kinunana. Iti Isaias 3 iti gis. Agsaw kayo nga rod iti mayupan iti nalinteg naimbag to kenkwana takanendan to iti bunga dagiti aramid da. Isu dayta tin naibagbaga nga kinnanda met laeng dagiti aramid da nadaan kini iba ken dagiti kapututan da idi. Isu da ni Cain kini Abel ken dagiti dadduma a kapututan da. So naglabas iti taw-tawen nga isu iti panagbiag da ket isu iti mabasa digiti dadduma apaset nga kinunana iti Genesis 45 iti 6. Tadagitoy dua atawen nagsaknak iti bisin iti daga ket adda pay 5 atawen anatda isu nga awanto iti batalon wenno maapit. Isu kadagiti nga naibagbaga gapu kadagiti na espirituan a palawag. Isu daytoy nga dulata iti mabisbisinan. Daytoy abisin nga ibagbagana kadagiti palawag nga nagtaud iti Dios nga para iti taraon iti espiritu. Isu nga do ti mabisinan idi. So di kita ti kabuklan ngayon na ibagbaga na nakapoy iti panagipataros. So data nga naglabas pa rin iti taw-tawen nga ibagbagana nga adulat ta iti mabisin nga inggana itattan apadawen.
So digito iti bagbagana nga do iti mabisinan gapo iti tikag ni bagbagana kadagiti kapanpanunutan. So karito ngayon na ibagbaga iti Genesis 47 iti 13 ket awan iti makan iti suamin adaga taday iti tugtuguyen na adaga datayo metlaeng a tao ta napalalo iti bisin iti kasla ay iti daga nga Egypto iti kastabet iti daga nga Kanaan kimmapsot may puong iti bisin. So nga dahita nga tuktukuyin na ta adang rod iti lubong kada tayo iti Diyos dito unag tayo panunot tayo iti naibagbaga. Iso nga ado iti haan anakaawat kadagitoy nakay papanan iti linaon iti Biblia. Isu digitoy kabsat tin na ibagbaga anasantuan nalinteg ken naimbag. Isu nga agsukimat tayo kailangan nga agsukimat tayo dawaten tayo iti nananay a panakaawat iti Dios tadigitoy isu iti kanen ti Espiritu tayo. So dahiti taraon may bagbagana karigit ti adda iti panpanunot tayo ngagturong iti Dios. So karigit iti nakipapaabot kada kayo ti Facebook online Bible study tapno maamuan dikitoy akay papalan na ket agyaman na iti Dios Ama ama nakabalin sa amin. Amen.